Lagaza Online madat hkap la nga ai tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Dai hpawt kalang mi bai Lagaza Online mungga lamang hta Karai Kasang a mungga htawn tsun ginlen na ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn nngai law. Myit n yaw ai sha akyu hpyi nga ga, ngu ai ga baw hte mungga ginlen mat wa na nngai law. Anhte Hkristan makam masham hta laklai lam langai gaw akyu hpyi ai lam rai nga ai. Akyu hpyi ai lam hpe kaga makam masham ni hta nau n mu lu ai, ngu nna mung tsun ma ai. Bai akyu hpyi ai ngu ai gaw, hpyi ai wa nga ai zawn, madat ya ai wa, na ya, shaman ya ai wa mung nga ai, nga yang chyu sha mai byin ai rai nga ai. Chyum laika hta i, Luka laika daw kaba 11 daw kaji 1 kaw na 4 hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu a sape ni gaw Madu Yesu hpe akyu hpyi na lam hpe sharin ya rit, nga nna hpyi tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Shaloi Madu Yesu gaw kasi la hpa akyu hpyi ga hpe shanhte hpe sharin ya hpe mung anhte mu lu ga ai. Dai hpe Yesu sharin ya akyu hpyi ga ngu nna, dai ni anhte hpyi lang nga ga ai rai nga ai. Bai nna, Chyum laika hpe yu dat ai shaloi, akyu hpyi ai ngu ai hta, tinang hkrai dinghkrai akyu hpyi ai hte, kamsham ai ni hte rau sha myit mang shabawn nna akyu hpyi ai ngu nna, lam lahkawng hpe ma mu lu ai hku re. Dai hta nambat langai hku nna, tinang hkrai dinghkrai akyu hpyi ai lam hpe anhte yu ai shaloi, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 6 hta, nang mahtang akyu hpyi nga n yang gaw, na a kata gawk de shang nna, chyinghka hpe la da nhtawm, n dan n leng ai shara e, na a Nwa hpe hpyi u, n dan n leng ai shara hpe mu lu ai na Nwa gaw nang hpe bai htang na rin dai, nga nna anhte mu lu ai re. Ngu mayu gaw, anhte dinghkrai akyu hpyi ai shaloi, anhte gaw atsin sha, i, n dan n leng ai hku nna, anhte shim ai hku nna akyu hpyi ra ai ngu hpe mu lu ai. Ndai ladat hpe lang nna, Daniela gaw lani mi masum lang akyu hpyi ai ngu hpe mung anhte ga shaka dingsa hta anhte mu lu nga ai re. Bai nna, Marku laika daw kaba 1 daw kaji 35 hta, Madu Yesu shi nan jahpawt manap jau nhtoi garai nhtoi shi yang, i, akyu shi hkrai dinghkrai akyu sa hpyi ai ngu hpe mung anhte mu lu ai re. Tinang hkrai dinghkrai akyu hpyi ai gaw, Karai Kasang hte tinang a lapran hku hkau ai lam hpe madun ai re da. Bai nna, anhte a makam masham gaw ntsa lam n re, kraw kata kaw na nan, kraw lawang kata kaw na nan, kamsham ai re ngu ai hpe, ndai dinghkrai akyu hpyi ai gaw madun nga ai ngu hpe mu lu ai re. Bai nna, nambat lakawng ngu na hta gaw, kamsham ai ni hte arau myit mang shabawn nna akyu hpyi ra ai ngu hpe, anhte Chyum laika kaw mu lu hku re. Ya ndai gaw, Madu Yesu gaw Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 19 kaw na 20 hta, bai, nanhte hpe ngai tsun made ga, nanhte hta na marai lahkawng dinghta ga hta e myit hkrum da ai hte hpa lam hpe mung hpyi mu yang gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw, shan a matu dai hpe shatup ya na mu ai. Kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a mying hpe gang nna zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga nngai, ngu mu ai, ngu nna ndai gaw Madu Yesu tsun sharin da hpe mu lu ai. Yaw shada lam langai a matu, yawng myit mang hkrum rai nna, myit mang shabawn nna akyu hpyi ai lam hta, n-gun atsam dagu rawng ai ngu hpe mu lu hku re. Dai gara kaw na pru wa ai dagu wa rai a ta, atsam wa rai a ta, n-gun wa rai a ta, ngu shaloi gaw, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw myit hkrum ai hpe ra ai Karai Kasang rai nga ai. Shi nan mung, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi nga nna sum di ngai, myit hkrum kahkyin gumdin nga ai Karai Kasang shi rai nga ai. KBC hkringhtawng hta gaw, kadai mung kadai chye ai hku hpyi ai n re ai sha, yawng myit mang shabawn nna, yaw shada lam langai hta sha akyu hpyi ai hkringhtawng anhte lu ai re. Shing rai akyu hpyi nna she anhte chyeju lu la nna, dai ni galu kaba wa nga ga ai re. Shakawn Kungdawn 133 kaji 1 hta, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw gade ngwipyaw nga a hka, nga nna, myit hkrum ai lam hte seng nna Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai lam hpe anhte hpe madun dan nga ai re. Bai na nambat masum ngu na gaw, anhte akyu hpyi ai hta myit n yaw ai sha akyu hpyi ra ai, ngu lam hpe mungga hta mu lu hku re. Luka laika daw kaba 18 daw kaji 8 hta Madu Yesu ndai lam hpe tsun sharin da ai. Tutnawng e akyu hpyi nga mu ga hte, myit n hten malu ga, shi shanhte hpe ga shadawn tsun mu ai gaw, nga nna ga shadawn hte tsun sharin ai hta, mare langai mi hta Karai Kasang hpe mung n hkrit, kadai hpe mung n chye agam re tara agyi langai mi nga ai, nga nna tsun ai i. Bai na dai mare kaw sha, gaida num langai mi gaw i amu pru rai nna, jam jau hkrum taw nga ai gaida num langai mi nga ai. Rai yang, dai gaida num gaw ndai tara agyi wa kaw shani shagu sa nna, shi a amu hpe tengman ai hku hparan ya rit, ngu nna sa tsun ai da. Rai timung, i ndai tara agyi wa gaw kadai hpe mung n hkrit ai rai, kadai hpe mung n agam, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai wa rai rai jang gaw, n madat ya ai hku rai nga ai. Rai timung, ndai gaida num ndai gaw da, shani shagu sha a sa nga, sha sa tsun taw nga, i atet taw nga, rai shaloi hpang jahtum, ndai tara agyi wa gaw da, i shi kraw kaw kaning nga pru wa ta, ngu shaloi gaw da, i ndai dinggai ndai, ngai kaw sha a sa nga ai sa atet ngai lawan she, i shi na amu hpe hparan kau ya na re, ngu ai myit shi kaw rawng mat ai, nga lam hpe Madu Yesu ga shadawn tsun ai. Rai yang, daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw matsan dum lama nga ai rai nna, shi hpe shani shana hpyi jahtau nga ai shi a lata la ai ni a hpang maga de tara n tara ya ai nga na wu ni? Nanhte hpe ngai tsun made ga, shanhte hpang maga alawan tara tara ya na wu ai, nga nna ndai kaw tsun da nga ai re. Ndai ga shadawn hpe anhte yu ai shaloi, akyu hpyi ai ngu ai hta anhte gaw myit n yaw ai sha akyu hpyi ra ai, ngu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai shaloi, kalang ta lu la na re, Karai Kasang kalang ta mahtai jaw na re ngu nna, tawk hprut anhte gaw ndai hku n mai myit mada da ai, i, kalang ta mahtai lu ai aten mung nga na zawn, anhte la ra ai aten ni mung nga lu ai rai nga ai. Teng sha gaw, anhte hpyi dat ai ga si ga shan mahkra hpe Karai Kasang gaw na ya ai, ngu gaw teng sha rai nga ai. Anhte myit n yaw ai sha, tutnawng kyu hpyi na sha madung rai nga ai. Aten du ai shaloi, Karai Kasang gaw madat ya na re ngu lam hpe ndai ga shadawn kaw na mu lu hku re. Hpang jahtum hpungdim hku na, dai ni anhte a mungdan mabyin masa ni alawan galai shai wa lu na lam hta, anhte gaw akyu grai hpyi ra nga ai ahkying aten rai nga ga ai re law. Kyu hpyi ai ngu ai hta, anhte langai hkrai dinghkrai hku nna, anhte kyu hpyi ra ai. Bai na lahkawng ngu na hta gaw, anhte wuhpung wuhpawng hku nna, nawku hpung hku nna, i, myit hkrum mang rum rai nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi ra ai. Bai na akyu hpyi ai ngu ai hta, anhte gaw myit n yaw ai sha, myit n daw n hten ai sha, anhte gaw tutnawng e akyu hpyi nga ra ai, ngu lam hpe ndaram mi garan kachyan ai hte, mungga hpe hpungdim ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.